Hello guys, this is Donor Mike Chan, and welcome back to joto no Phrung Kaham YouTube channel so. Khe phai di tini no chung chini nai le phina video sta. Tini bo video so khe ang no phnuh khouh nai, brekhe chung chini mobile smartphone bai YouTube channel sta snam ye la nai hingmo mani topics no tui se. Tini ang no bo video so phnuh khouh ye ri nai. Hing khe, nrao gbangma bo se tong khna je, taoh wo pho YouTube channel sta brekhe snam la nai, abo no siya kho khe ong ye tongnai rao, ba YouTube channel brekhe snam nai, abo no siya kho khe ye ong ye tongnai rao. Khe abo ni baoh panda wo, tini ang no bo video so paha phrungpai ye ri nai, brekhe chung chini mobile smartphone bai YouTube channel sta snam nai, akhe YouTube channel sta snam nai ni baoh panda wo le tma tma chini thing yo tong ni nang phi, akhe tma tma process chung khe ni nang, paha joto suh process ang no Kaubru bai phrungpai ri nai. Khe abo ni baoh panda wo, nrao video no raisamo ching kathaoh ya jora nai ye tong di, akhe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chungma videos rao nrao buskang wo pho aini channel yo maisao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di, taoh wo chung salai naigra na, YouTube channel sta snam nai ni baoh panda wo le chini thing yo tma tma tong ni nang phi. Hing khe chini thing yo tong ni nangmo khe, ba nrao thing yo tong ni nangmo khe, YouTube channel sta nung snam ni mchu ha sing khe, skang wo nung nini thing yo keha Gmail ba email account nung snam ye ma la nai. Nini thing yo Gmail compulsory snam ni nang nai, Gmail account. Hing khe Gmail account no brekhe snam nai abo no siya kho khe ye nung ong ye tong ha sing khe, ang already video snam paimo tong ou, brekhe Gmail account snam nai, abo videos no nung nai mai nai, abo videos nai ye nung snung ye laima khe ye snam la mai nai. Hing khe phai di taoh wo chung nailai na, Gmail account snam pai khe, taoh le chung brekhe YouTube channel se snam phi nai chini smartphone bai. Taoh wo ang nrao no paha A to Z process mobile screen no tui nang phnuh nai, nrao nai ye tong di. YouTube channel ta snam nai ni baoh panda wo, taoh wo chung poila wo chini YouTube apps no no ma khusa nai. Bo YouTube apps nrao ni smartphone no kroi ye tong ha sing khe, nrao Play Store wo thanng ye download khe install khe la di, nrao Play Store wo YouTube hing soi ye search khe khe mai nai bo apps. Hing khe aini thing yo taoh wo bo already download khe paimo tong ou, khe abo ni baoh panda wo taoh ang bo aini YouTube apps no khusa ri nai, khe taoh ang bo YouTube wo click khe bo YouTube khusa ri nai, khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe, nrao kta kta YouTube apps khusa mi hing khe nrao no permission rao kma rao saih nai, khe nrao permission rao no allow khe ri di. Allow khe pai khe, chung bodei khe page phai nai nrao thing yo YouTube ni, hing khe taoh khe chung channel ta snam nai ni baoh panda wo khe tma ma khe nai. Jang sahka wo nai di, bo khrouh wo steh ya khe bo jang sahka kho bai, bo aini channel logo nrao nai nuh tong khna. Hing khe boro wo, bo zaga wo nrao kta kta nrao YouTube use khe mi ha sing khe boro sign in hing ye tong nai. Hing khe boro sign in hingmo wo click khe ye, nrao nrao ni Gmail ID bai password ri ye nrao skang login ma khe nai boro, ba sign in ma khe nai. Hing khe taoh boro click khe nai. Boro click khe khe nai di, taoh boro aini Phrung Kaham hing baihkhouh tong ou, boro aini channel already ang login khe paimo mo ni baoh panda wo. Hing khe nrao poila nrao Gmail account rao kma rao ri ye sign in khe ya kho ong ye tong mi ha sing khe nrao thing yo brekhe phai nai, ang abo pho phnuh ye ri nai. Khe taoh ang nrao no phnuh nai, add another account ma wo. Hing khe bodei khe nrao thing yo phai nai. Boro aini password ri nai. Bodei khe page nrao thing phai nai, sama naising nai chung net sa slow mo ni baoh panda wo. Hing khe nai di, boro bodei khe saing nai, sign in hing ye saing nai. Hing khe boro nrao ni email ba phone number, boro nrao ni email ri di, nrao ni Gmail ID je nrao snammo. Boro nrao ni Gmail ripai ye, bo next hingmo wo click khe khe, nai di. Boro bodei khe next hingmo wo click khe khe, boro nrao ni password saing yag nai. Hing khe boro password wo nrao ni Gmail ni password je nrao brekhe snam tong, abo Gmail ID password ri ri di. Password ripai khe bo next hingmo wo click khe ye nrao thanng ye login ma khe nai skang. Abo dei khe nrao login khe pai khe nrao ni thing yo bodei khe ye YouTube ong nai, bodei khe nrao ni keha account ong nai. Nrao nrao ni janja ni Gmail ID password ri ye sign in khe pai khe bodei khe phai nai. Bo taoh aini channel logo baihkhouh tongmo dei khe nrao thing pho phai nai. Hing khe chung channel ta snam nai ni baoh panda wo tma ma khe nai, bo channel logo no chung click ma khe phi nai, bodei khe phai khe. Hing khe taoh chung boro click khe ri na, khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe chung tma ma khe nai, bo keha nai di your channel hing tong, bo your channel mo chung click khe mar nai khe phai di, taoh your channel mo click khe ri na, khe your channel mo click khe ha. Your channel mo click khe pai khe bodei khe page phai nai, boro nai di kenoi tong, edit channel, keha khe manage videos hing tong, khe chung tma ma khe nai bo edit channel mo chung click ma khe nai, khe bo edit channel mo click khe di. Edit channel mo click khe khe nai di bo name hingmo wo, boro wo bo name hingmo wo aini Phrung Kaham hing channel mung baihkhouh tong ou. Hing khe boro nrao je nrao brekhe channel mung toi nai, bo pencil symbol wo click khe ye, bo pencil symbol wo click khe ri di. Khe bo boro wo je nrao brekhe ye channel mung toi mchu, boro nrao soi la di, soi pai khe OK khe ri di. OK khe pai khe, bo aini already ang snam paimo mo ni baoh panda, taoh tre waiha nrao no ang snam nuh si ya. Hing khe nrao bodei khe boro nrao ni channel mung soi di, soi pai khe OK khe ri di. OK khe pai khe bodei khe nrao ni channel mung banai, hing khe boro description nrao ni channel about section wo, je bo description wo nrao kauthai soimo, abo nrao ni channel about section wo tong nai. Khe abo no nrao kauthai rao kma rao soi mchu khe boro edit hingmo wo soimai ou, bo pencil sign bo bodei khe click khe ye nrao boro soimai ou. Hing khe abo dei khe soipai khe nrao ni channel keha create ong thanng nai, nrao ni je brekhe mung toi, nrao brekhe mung soi ye set khe abo mung wo khe ye nrao ni channel set ong nai. Hing khe channel set ongpaimo ni yakgu wo khe nrao nrao ni channel wo videos rao kma rao staoh naima nrao start khe di, nrao videos rao kma rao staoh ni mai nai. Video staohpai ye, video keha keni staohpai khe nrao ni channel no verify khe la di. Channel verify brekhe khe nai, abo no tui ye pho ang already video snampaimo tong ou, nrao aini channel wo thanng ye video section wo thanng ye nrao check khe ye naimai nai. Ong ya khe bo ang nrao no bo nrao taoh wo videos nai tongmo description box wo pho brekhe ye YouTube channel verify khe nai, abo ma videos ni link staoh ye ri nai, nrao aboro ni ching pho click khe ye nrao videos naimai nai. Hing khe nrao bodei khe nrao ni channel kta nrao snam la di, je nrao YouTube wo phai kta rao, YouTuber kta rao, nrao bodei khe nrao ni channel create khe lamai ou, nrao ni Gmail ID password keha snampai khe. Khe bodei khe ye nrao snampai khe nrao ni YouTube channel no verify khe nai nang ou. YouTube channel verify ong ya khe nrao bo panda wo samung chuh ya ong nai, samung kama khe nrao khe mai ya ong nai future wo, abo ni bo panda wo YouTube channel verify khe la di. Hing khe guys, tini ni videos le basuh no, nrao bo videos wo samung chuhmo rao mai ya sing khe nrao videos no like khe di, khe tre channel no pho subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chuhmo videos rao nrao aini channel so mai sophi mai nai ni bo panda wo. Hing khe chung malai phi na uchih tre buskang videos wo, bodei bodei samung chuhmo videos wo, khe tini ni bo panda le chung basuh no kathaoh gra no, nrao videos no raisa mo ching kathaoh yan jora nai tongmo ni bo panda wo joto no khakchang ha.